Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕй нӕ абон эфиры. 13 азы ӕрвылбон дӕр сты сӕ куысты уӕлхъус. Сӕ профессионалон бӕрӕгбон нысан кӕнынц Уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытӕ. Бӕрӕг ӕрцыдысты дыууӕ кӕнӕ фылдӕр бынӕтты чи кусы, уыдон. Нӕ репортаж у парламентимӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министры фембӕлды тыххӕй. Дарддӕр дӕр куыст цӕуы Цхинвалы уынгты хӕрзарӕзтадыл. Кӕронмӕ фӕуд кӕнынц Саулохты Мухтары уынгыл арӕзтадон куыстытӕ. Ӕмбӕстагон хъахъхъӕнынады хъуыддӕгты уӕлвӕткон уавӕрты ӕмӕ ӕрдзы фыдаудӕнты фӕстиуджытӕ аиварс кӕныны фӕдыл министрады сырӕзтыл абон ӕххӕст кӕны 13 азы. Сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн министрады плацы уагъд ӕрцыд кусджыты цытджын рӕнхъон ралӕуд. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ усхӕссӕг Коцты Зӕринӕ. 13 азы ӕдасдзинад хъахъхъӕнӕн Хуссар Ирыстоны уӕлвӕткон уавӕрты министрад нысан кӕны профессионалон бӕрӕгбон. Ӕрдзы фыдаудӕнты ныхмӕ тох кӕнын ӕмӕ иууыл сӕйрагдӕр та адӕймӕгты цард ирвӕзын кӕнын. Ацы миниуджытӕй къухдариуӕгад кӕнынц ведомствӕйы кусджытӕ сӕ куысты рӕстӕджы. Ӕвзонг структурӕ йӕ сырӕзтӕй чысыл рӕстӕг рацӕугӕйӕ бабӕлвырд кодта, ведомствӕйы саразыны фӕдыл рахӕсгӕ фӕндон раст кӕй уыд, уый. Хӕсты фӕстӕ ног структурӕ саразын домдта бирӕ тыхтӕ, цӕмӕй ведомствӕйы куыст ӕмбӕлон ӕмвӕзадыл ӕххӕст цӕуа. Наше министерство было образовано в 2008 году, 4 октября, благодаря Российской Федерации, естественно. До этого у нас была противопожарная служба, естественно, которая работала в составе и входила в состав МВД. А с восьмого года нас преобразовали в отдельное министерство. Ног министрадмӕ кусынмӕ рахӕсдзысты республикӕйы мидхъуыддӕгты министрады цур зынгсирвӕзты ныхмӕ управленийы кусджытӕ. Уыдон уыдысты уӕлвӕткон уавӕрты рӕстӕджы йӕ архайды фӕлтӕрддзинад кӕмӕ уыд ӕмӕ зынгхуыссынгӕнӕг ирвӕзынгӕнджыты куыст чи зыдта, ахӕмтӕ. Растдӕр уыдон бахъуыд ӕвзонг фӕлтӕрты ахуыр кӕнын. На сегодняшний день в министерстве работает до 500 человек. В городе две части, как вы знаете. Это в южной и северной части расположены. Одна вот здесь прямо под министерством, вторая по привокзальной. Министрад ӕххӕст у штатон кусджытӕй ӕппӕт республикӕ дӕр уӕвынад кӕнынц зынгхуыссынгӕнӕн-ирвӕзынгӕнӕн хӕйттӕ ӕмӕ цыфӕнды уысм дӕр цӕттӕ сты ӕххуысмӕ фӕзынынмӕ. Да, город поделен на две части. И та часть, которая расположена ближе к месту вызова, естественно, выезжает она. В случае необходимой помощи, если требуется помощь другой части или других частей, мы можем, были у нас случаи в прошлом году, когда у нас были большие возгорания природного явления. Вот тогда мы запрашивали помощь, естественно, из районов. Но это бывает редко. В основном у нас город оснащен, как и районы, практически новой техникой. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады структурӕйы сӕрмагонд бынат ахсы агурӕн-ирвӕзынгӕнӕн къорд. Профессионалон ӕгъдауӕй бацӕттӕгонд кусджытӕ сӕххӕст кӕнынц иууыл уӕззаудӕр архайд дӕр. Уыдон сахуыр сты доны, зӕххыл ӕмӕ ма хӕххон бынӕтты архайыныл дӕр. Нӕ республикӕйы ис 31 спасателя. Ма чидӕриддӕр службӕ кӕнын дӕр фестохур. Сӕ куыст зонынч, уыдон митхӕмохур фесты ма сӕ сахуыр кодтой, уыдон нӕ фесӕфынц сӕ сӕ хъуыддаг. Сӕ визоры кӕсынмӕ чазалы хуыддӕр сӕ бонсонмӕ сӕ куыстой, сӕ куыст бакӕнын бӕрнджын. Къорды сты доны бынцӕуджытӕ ӕмӕ ма специалисттӕ дӕр, кӕцытӕ кусынц ӕрмӕстдӕр хӕххон бынӕтты. Уыдон се ппӕт дӕр рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ ахуыртӕ рацӕуынц Уӕрӕсейы территорийыл. Спасатели ошибка исты фӕрӕдыдтӕн адӕймагӕн йӕ сӕрфи сӕрчинц. Уый тыххӕй халохоттӕр сӕ куыст кӕнын будын, цӕмӕй кӕй ирвӕзын кӕнынц, уый дӕр фервӕзын кӕнын, мӕ сӕхӕдӕг дӕр фыдбылызы бабухой. Ведомствӕ кусджыты хицӕн кӕны хъӕбатырдзинады, ӕхсары ӕмӕ экстремалон уавӕртӕ ӕмархайд кӕныны миниуджытӕ. Дӕсгай ирвӕзынгӕнӕн операциты рӕстӕджы уыдон аирвӕзын кодтой бирӕ адӕмы. Алчи куыст дӕр зыд у, фӕлӕ именно дӕр мӕнӕ смертельный исход хъуыддаджы кӕй Уӕддӕр адӕймаг кӕйдӕр ирвӕзын кӕныс мӕ дын нӕ бантысти фервӕзын кӕнай самизын куыст. Зынгхуыссынгӕнджыты ӕмӕ ирвӕзынгӕнджыты куыст хуымӕтӕг нӕу сӕхи ӕнӕниздзинадыл нӕ хъуыдыгӕнгӕйӕ, уыдон архайынц зынгсирвӕзтытӕ ахуыссын кӕнын, ирвӕзын кӕнынц адӕмы уӕззау уӕлвӕткон уавӕрты. Уӕлвӕткон уавӕрты министр ведомствӕйы кусджытӕн загъта быхсынад ӕмӕ фидар ӕнӕниздзинады фӕндиӕгтӕ. Хочется пожелать всем сотрудникам в первую очередь здоровья и удачи. Она везде нужна, потому что мы, наша работа связана. начиная спасателей, вернее, все у нас спасатели, пожарные и отдельно от спасателей, но у всех работа связана с взрывоопасными предметами, с огнем, с электричеством, с газом, что все собой представляют опасности для жизни. Так что еще раз всех, всем удачи и с праздником. Коцты Зӕринӕ, Куыдзеты Азӕмӕт, Тадтаты Оксанӕ, ДФИМКИНӕ информацион рауагъд Абон. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытӕн арфӕ ракодта президент Бибылты Анатоли. Паддзахады сӕргълӕууӕг бузныг загъта ведомствойы кусджытӕн сӕ профессионализм, хъӕбатырдзинад ӕмӕ сӕ куыстыл иузӕрдион кӕй сты, уый тыххӕй. Загъта ма сын фидар ӕнӕниздзинад, сабырад ӕмӕ хӕрзиуджыты фӕндиӕгтӕ. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытӕ ма раарфӕ кодтой хицауады сӕрдар Бекъойты Геннадий ӕмӕ парламенты сӕрдар Тадтаты Алан. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны ӕмӕ социалон райрӕзты министр Наниты Суслан фембӕлд парламенты депутаттимӕ, цӕмӕй сын хыгъд радта, дыууӕ кӕнӕ фылдӕр бынӕтты чи кусы, ахӕмты сбӕрӕг кӕныны тыххӕй министрад цы куыст бакодта, уый фӕдыл. Уӕрӕхдӕрӕй народон ӕрмӕджы. Фембӕлды хайад райстой Коммунистон партийӕ Уӕрыгаты Инал, Иугонд Ирыстонӕй Габатты Алан ӕмӕ Бибылты Ацӕмӕз, Адӕмон партийӕ Медойты Дзамболат, партийы Ныхасӕй Ӕлборты Алан, иумандатонтӕ Мулдарты Гарри, Хъотайты Дмитрий ӕмӕ Гаглойты Алан. Депутаттӕн хыгъд лӕвӕрд ӕрцыд фӕстаг ӕртӕ мӕйы бакӕнгӕ куысты фӕдыл. Афтӕ ма ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады ӕппӕт къабазы кадрон аудиты фӕстиуӕгӕн рабӕрӕг уыцы иу рӕстӕджы дыууӕ ӕмӕ ма уымӕй фылдӕр куысты бынӕтты чи куыста, ахӕм 230 адӕймаджы, кӕцытӕ куыстой дыууӕйӕ фондз бынаты онг. Уый фӕстиуӕгӕн сӕ уӕлӕмхас куысты бынӕттӕ ист ӕрцыдысты 160 адӕймаджы. Ахӕм хуызы куыстмызды фондӕй экономигонд ӕрцыдысты алы мӕй дӕр фондз милуан сомы. Средняя заработная плата у совместителей, вот те списки, которые я вам подал, это около, там, в среднее, около 160, там, 140 тысяч рублей. Вот замечу, что это средняя цифра. Арӕзт ӕрцыд персонал равзарыны ӕмӕ бацагурыны раст системӕ. Ныр алкӕмӕн дӕр йӕ бон у куыстмӕ райсыны фӕдыл гом конкурсы хайад райсын. По поводу системы подбора персонала. Нам удалось договориться, и мы вышли на площадки российские, вот такие как Headhunter. Стоит это для нас абсолютно бесплатно. Хостӕ балхӕныны хъуыддаджы ныры онг хайад истой фондз бынӕттон фирмӕйы ӕмӕ иу кӕнӕ дыууӕ та Цӕгат Ирыстонӕй. Ныр хостӕй ифтонг кӕныны хъуыддаджы хайад райсынмӕ хуынд ӕрцыдысты 110 ног фирмӕйы. Уыдонӕй 12 рамбылдтой тендер, ӕмӕ ахӕм хуызы министрад сэкономи кодта 3 милуан сомы. Это означает, что поставщики предыдущие завышали и завышали серьезно, и разница получилась около 3 миллионов рублей в закупках. Повторюсь, в том же объеме. Паддзахадон унитарон куыстуат Югосетмедпрепарат-ы йӕ уавӕры фӕдыл дзургӕйӕ банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, пенсион фонды ӕмӕ хъалонтӕ ӕмӕ фиддонты комитеты раз йӕ хӕс кӕй уыд 2,25 милуан сомы. Афтӕмӕй та организациты фӕрӕзтӕм бавналӕн нӕ уыд. Уыимӕ иумӕ ма 4 мӕйы кусджытӕн фыст нӕ цыд сӕ куыстмызд. Паддзахадон унитарон куыстуат паддзахадон ӕфтиӕгты нӕ ифтонг кодта хостӕй. Кусджытӕ та хостӕ ӕлхӕдтой сӕхи фӕрӕзтӕй, уыимӕ иумӕ ма истой куыстмызд дӕр. Вся задолженность перед государством погашена. Заработные платы, задолженность перед сотрудниками по заработной плате выплачена. Подписали новые договоры с сотрудниками, теперь они заинтересованы в большем количестве объема продаж. Себестоимость ГУПа мы снизили, никого не сокращая и не увольняя, в два раза. И впервые за 14 лет вот этот ГУП Югосетмедпрепарат вышел нам в небольшой плюс, около там, 30 тысяч, но это все-таки плюс. Нымайӕн палатӕимӕ иумӕ бухгалтерон аудиты рӕстӕджы рабӕрӕг сты кусджытӕн ӕнӕбындур фиддонтӕ кӕнӕ ӕнӕбындурӕй фӕцухдӕргонд фӕрӕзтӕ фидыны цаутӕ. Ацы фӕдыздӕхӕны куыст дарддӕр дӕр конд цӕуы. Афтӕ ма рынчындон ӕмӕ алкӕцы службӕйӕн дӕр ӕрбиноныкгонд ӕрцыд афтӕхуыйнӕг онлайн файл-обменник, кӕцыйы фӕрцы мидӕггагон информациимӕ кусджытӕ зонгӕ кӕндзысты оперативон ӕгъдауӕй. Ныры онг ацы хъуыддаг конд цыд иу кӕнӕ дыууӕ мӕймӕ, ныр та хъӕуы 5-10 минуты. Депутаттӕ сӕхӕдӕг раразмӕ кодтой фарст, зӕгъгӕ, Уӕрӕсейы уӕлдӕр медицинон ахуыргӕнӕндӕтты чи фесты, уыцы специалисттӕн вакантон бынӕтты кусын сӕ бон уыдзӕн ӕви нӕ. У нас желающих устроиться на врачебной должности нет в Южной Осетии. Вот я вам заявляю. У нас очень много вакантных должностей, очень много. Желающих из местных нет. Я ожидал, что когда мы проведем эту работу, то большое количество там местных специалистов, которые приехали, закончили учебу и не могут себя найти в какой-то той или иной должности, что они сразу придут к нам. Они к нам не приходят. Куыстмызд фидыны ног проект дӕр фадат радта кассӕты раз рады лӕууынӕй фервӕзынӕй. Куыстмызд дистанцион ӕгъдауӕй дӕттын фадат радта фӕрӕзтӕм цӕстдарын куыд министрады ӕрдыгӕй, афтӕ централон банчы ӕрдыгӕй дӕр. Республикон бирӕпрофилон медицинон центры ӕвӕрд ӕрцӕудзӕн банкомат, афтӕ ма ӕнӕразыдзинад кӕнӕ фӕндон раразмӕ кӕныны фӕдыл ӕмбӕстӕгтӕй алкӕмӕн дӕр йӕ бон уыдзӕн министрадимӕ ӕмгуыст кӕнын социалон хызӕгты министрады официалон аккаунты фӕстиуӕгӕн. Гобозты Агуындӕ, Цоциты Марианна, Гасситы Арсен, информацион рауагъд абон. Ӕрвылаз дӕр октябры фыццаг къуырисӕры бирӕ бӕстӕты нысан кӕнынц дохтыры ӕхсӕн адӕмон бон. Дунейы кӕмфӕнды ма уа, дохтыры сӕйраг нысан у пациенты ӕнӕниздзинад бахъахъхъӕнын ӕмӕ фӕхуыздӕр кӕнын. Нӕ исӕн къорд бацыд республикон бирӕпрофилон медицинон центрмӕ ӕмӕ фембӕлд къорд медиктимӕ. Дохтыры куысты боны нывӕзт алы хатт дӕр у ӕндыгъд ӕмӕ домдӕуд лӕмбынӕг хъусдард. Райсом планеркӕйы фӕстӕ райдайы рынчынтыл азылд. Дохтыртӕ бабӕрӕг кӕнынц рынчынты ӕмӕ сӕ бафӕрсынц, сӕхи куыд хатынц ӕмӕ сын хос куыд конд цӕуы, уыдӕттӕй. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ абон дунейы ӕппӕт дохтыртӕ кӕй нысан кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон. Ацы бон ма хонынц ӕппӕт дунейы дохтырты солидарон уӕвыны бон дӕр. Бӕрӕгбон банысан кӕнынц октябры фыццаг къуыри сӕ ацы хъуыддаджы фӕдыл хъӕппӕрис раразмӕ кодтой ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны ӕппӕтдунеон организаци ӕмӕ ӕхсӕнадӕмон медицинон хӕрзаудӕн организаци «Дохтыртӕ ӕнӕ арӕнтӕй». Дохтырты професси у зӕххыл иуыл рагондӕртӕй сӕ иу, кӕд раздӕр дохтыртӕ хос кодтой сӕ интуици ӕмӕ фӕлтӕрддзинадмӕ гӕсгӕ ӕмӕ хос кодтой кӕрдӕджытӕй ӕмӕ ӕндӕр микстурӕтӕй, уӕд ныр та бирӕ рӕстӕг сахуыр кӕныны ӕмӕ практикӕ рацӕуыны фӕстӕ дохтыр ӕцӕгӕйдӕр свӕййы квалификацигонд специалист ӕмӕ йӕ куысты ӕцӕг дӕсны. Ныр фӕндзӕм аз нӕ республикон бирӕпрофилон медицинон центры эндокринологийы хайады кусы ӕвзонг дохтыр Беройты Моника. Уый дохтыры професси равзӕрста чысылӕй ӕмӕ йыл йӕ зӕрдӕ нӕ сивта. С самого детства с родителями думали о том, что стану врачом. Как-то у нас не было других вот вопросов. Всегда хотела помогать людям. Почему я выбрала именно эту профессию? Потому что в семье у меня бабушка болела сахарным диабетом. И я, конечно, понимала, что эта болезнь, она передается по наследству, может передаться в каком-то проценте. Подумала о том, что если кто-то, не дай бог, из нашей семьи заболеет, кто-то должен знать эту болезнь, знать, как с ней бороться. Вот, и поэтому решила стать эндокринологом. Ординатуру проходила в одной из самых лучших больниц. Это больница номер 52, скоропомощная больница. Я благодарна своим учителям за то, что они дали так много знаний. Дохтыртӕ сӕ медицинон хотимӕ алы бон дӕр ӕххӕст кӕнынц ӕнӕниздзинад бахъахъхъӕнынӕн, сфидар кӕнын ӕмӕ сӕндидзын кӕнын, афтӕ ма царды ӕнӕниздзинады хуызы программӕйы фӕдыл фыццаг рады лӕууӕг хӕстӕ. Бӕрндзинады ӕнкъарӕнтӕ ӕппыныдзухӕй бафидаргонд ӕрцӕуынц ног зонындзинӕдтӕ ӕмӕ практикӕйӕ. Ныры рӕстӕджы рынчын кӕнын райдыдтой ӕвзӕнгтӕ дӕр. Адӕм рынчын кӕнынц арӕхдӕр ӕмӕ ма пандемияйы фӕстиуӕгӕн адӕмы ӕнӕниздзинады уавӕр иумиаг сисгӕйӕ бӕрӕг февзӕрдӕр. Сынӕниз кӕныны процесс бирӕ бӕрцӕй баст у дохтыримӕ, фӕлӕ ахсджиаг у пациентӕн йӕхи ӕххуыс дӕр ӕмӕ ӕнӕмӕнгӕй ӕххӕст кӕнын хъӕуы дохтыры ӕппӕт рекомендацитӕ, зӕгъы Беройты Моника. В основном больше процент больных у нас с сахарным диабетом. Проводим им здесь лечение плановое, это обязательно. Даже если они не по экстренным показаниям к нам поступают, ну, хотя, конечно, есть такие больные, обследуем их обязательно, они проходят консультации специалистов и уже назначаем то, что необходимо. К сожалению, мы сахарный диабет не можем вылечить, но улучшить качество жизни мы можем. Абон арфӕйы ныхӕстӕ дзырдӕуы дохтыртӕн ацы бӕрӕгбон у дунейы иууыл гуманондӕр професси чи равзӕрста, йӕ зонындзинӕдтӕн саргъгӕнӕн дӕр кӕмӕн нӕй, уыцы адӕймӕгты. Уымӕн ӕмӕ медицинон куыстыты алы бон дӕр рынчынты ирвӕзын кӕнынц мӕлӕтӕй ӕмӕ сын хос кӕнын алыхуызон низты ныхмӕ. Дохтырӕн иууыл сӕйрагдӕр у пациенттӕ сӕ райгонд куы вӕййынц, кӕцытӕн се нӕниздзинад кӕны хуыздӕр ӕмӕ ӕххӕст кӕнынц дохтырты ӕппӕт уынаффӕтӕ дӕр. Тынг нӕм кӕсынц, ницы нӕ хъуыст кӕнын мӕ дохтырӕй, мӕнӕ куыд мӕнӕ мӕхи хъӕбул, мӕхи хъӕбул, афтӕ мӕм кӕсы. Гӕнӕн кодта, мӕ сисит мӕ хъӕбысы дӕр ахӕсси, ахӕм дохтыр у. Махӕн нӕ дохтуртӕ иви нӕ сӕхицӕй хуыздӕртӕ сты. Хостӕ цух не стӕм, йӕ рӕстӕг нын ӕлхӕддӕр капельницӕтӕ аразынч. Мӕ бузныг хуысӕнстон ын абон ахӕм медиосы змӕстытӕ, асы вирустӕ едымӕ, фӕлддӕр нӕ нӕ рох кӕнынч. Мӕ сахарный диабет ахӕм зын у, стыр бузныг журынстонӕн хостӕ дӕр и, дохтуртӕ дӕр нын дзӕбӕх и, мӕ нын хуыздӕр кӕнынч. Дӕр ма схъумӕ зӕгъон. Иуӕндӕс азы дӕрдӕн сӕкӕрнизӕй рынчын, ашы больницӕйы исын постоянно лечение, тынг довольнич дӕн, медперсонал тынг хорз кӕсынч рынчынтӕм, афонадыл нӕ къапельницатӕ вӕрд вӕййынч, нервничат кӕнын дӕр нӕ нӕ уарзынч, мӕ афонадыл алцыдӕр хорз саразынч. Мӕ сын арфӕ кӕнын, стыр бузныг сӕ дӕн, ахӕм хорз нӕм кӕй кӕсынч, уый тыххӕй. Дохтыртӕй бирӕтӕ сӕ хайадты кусынӕй дарддӕр ӕххуыс кӕнынц сӕ коллегӕтӕн инфекционисттӕн ӕмӕ пульмонологтӕн сырх зонӕйы. Беройты Моникӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, коронавирусы дыккаг уылӕны рӕстӕджы фылдӕр кӕны сӕкӕрнизӕй рынчынты нымӕц ӕмӕ сӕм дохтыртӕ сидынц ӕнӕниздзинадмӕ ноджы лӕмбынӕгдӕр хъусдард здахын, цӕмӕй ӕххӕст кӕной сӕрмагонд гигиенӕ, афтӕ ма ӕдасдзинады ӕппӕт домӕнтӕ. Больных много, а врачей мало. На данный момент идет вот вторая волна, и все очень серьезно. Идет увеличение пациентов с сахарным диабетом, очень много поступлений. И вот мне есть чем сравнивать, потому что я работала, ну, в прошлом году тоже, при первой волне. В этом году я работала в июле, в сентябре. Вот если при первой волне мы не назначали такие серьезные препараты, да, мало кому там биологические препараты, пульс-терапия гормонами, то сейчас даже в июле такого не было, а в сентябре, когда я пришла, я ужаснулась. Столько тяжелых больных, ну, очень много. И мы стараемся делать все возможное. Поверьте мне, какой врач хочет, чтобы его больной ухудшился или умер? Ну какой врач это хочет? Вы не понимаете, как это тяжело там работать. Так что, пожалуйста, просто берегите себя и старайтесь как-то ограничиваться от большого скопления людей. Сӕ профессионалон бӕрӕгбоны дӕр медиктӕ сты сӕ куысты уӕлхъус. Ам иууыл стырдӕр бӕрӕгбон у адӕймаджы мӕлӕтӕй аивӕрзын кӕнын, хӕдзармӕ ӕнӕниз адӕймаджы афыссын. Ацы бон та бӕрӕгбон уа ӕви кусгӕ кӕнӕ улӕфт бон, уымӕн та нысаниуӕг дӕр нӕй. Гобозты Гӕззаты Лена, Чехойты Альзина, информацион рауагъд «Абон». Ивгъуыд къуырийы майрӕмбоны Гуырдзыстоны урӕд ӕрцыд ацы бӕстӕйы раздӕры президент Михаил Саакашвили. Фыццӕгӕм октябры уый Гуырдзыстонмӕ ӕрцӕугӕ ӕрурӕдтой барадхъахъхъӕнӕг органтӕ ӕмӕ бакодтой ахӕстоны. Бӕстондӕрӕй нӕ уацхӕссӕг Плиты Янайы репортажы. Гуырдзыстоны раздӕры президент Михаил Саакашвили ӕрурӕд ӕрцыд райгуырӕн бӕстӕмӕ Украинӕйӕ куы ӕрӕздӕхт, уӕд. Украинӕйы уӕд цард фӕстаг азты ӕмӕ райста ацы бӕстӕйы ӕмбӕстагдзинад дӕр. Саакашвили баконд ӕрцыд горӕт Руставийы ахӕстоны. Йӕ ныхмӕ Гуырдзыстоны баконд ӕрцыд цыппар уголовон хъуыддаджы. Уыдонӕй дыууӕйы фӕдыл ныридӕгӕн рахастӕуыд тӕрхон дӕр. Самое интересное, что по версии некоторых СМИ он проник на территорию Грузии в вентиляционной камере грузовой автомашины. То есть, в общем-то, достаточно такой эпический финал, учитывая, с какой помпой и пиаром он пришел в свое время к власти и какими шумными скандальными действиями сопровождалось его управление. Фыццаг уголовон хъуыддаджы фӕдыл уымӕн тӕрхон ӕрцыд 3 азы, дыккагмӕ гӕсгӕ та 6 азы ахӕстоны фӕбадын. Уымӕй уӕлдай ма Саакашвили аххосджын цӕуы 2007 азы ноябры оппозицион митинджы хайадисджыты фӕсурыны, телекомпани Имедийы ныпырх кӕныны ӕмӕ паддзахадон бюджеты фӕрӕзтӕ хардз кӕныны хъуыддаджы. Ацы хъуыддӕгтӕ ахуыр кӕнынц тӕрхонгӕнджытӕ, фӕлӕ сӕ фӕдыл нырма тӕрхон нӕ рахастой. Что касается тех обвинений, которые ему предъявляют в Грузии, то, конечно же, там нету пункта о военных преступлениях в Южной Осетии против мирного населения и российских миротворцев, конечно же, поскольку, в общем-то, грузинская политическая элита в этих вопросах, она, несмотря на некоторые разногласия, все-таки достаточно единодушна. Поэтому ожидать выдвижения Саакашвили от подобного рода обвинений все же не стоит. Киев ӕппӕт тыхтӕй дӕр архайдзӕн Михаил Саакашвили Украинамӕ раздахыны фӕдыл, ахӕм хъусынгӕнинаг президент Владимир Зеленский сарӕзта хуыцаубоны. Ӕз ӕппынӕдзухӕй архайын Украинайы ӕмбӕстӕгты фӕстӕмӕ раздахыныл. Саакашвили у Украинайы ӕмбӕстаг, уымӕ гӕсгӕ ацы хъуыддаг уымӕ дӕр хауы, банысан кодта Зеленский. Мах не ппӕт дӕр ацы хъуыддагыл кусдзыстӕм, банысан кодта Украинайы президент. За его действиями все-таки стоят планы некоторых внешних сил, в основном на Западе, которые заинтересованы в усилении радикальных прозападных сил в Грузии. Они заинтересованы в смене власти в Грузии на более управляемых и более, так сказать, для более авантюрных игроков. То есть им нужны такие политики у власти в Грузии, которые будут готовы в случае необходимости обострить отношения с той же Россией. Гуырдзыстоны президент фехъусын кодта, зӕгъгӕ, йӕ зӕрды нӕй Михаил Саакашвилийӕн ныххатыр кӕнын. Гуырдзыстоны прокуратура не ркӕсдзӕн Саакашвилийы Украинамӕ экстрадицийы фарстмӕ ӕмӕ уый бахъӕудзӕн ахӕстоны йӕ райгуырӕн бӕстӕйы бадын. Гуырдзыстоны раздӕры президент йӕхӕдӕг та расидт ӕххормагдзинад ӕмӕ куыд Украинӕйы ӕмбӕстаг, афтӕ домы консулимӕ фембӕлын. Плитиана Куцты Рауль, информацион рауагъдабон. Дарддӕр дӕр куыст цӕуы горӕты уынгтӕ хӕрзарӕзт кӕныны фӕдыл. Ӕппӕт куыстыты дӕр ӕххӕст цӕуынц инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. Арӕзтадон куыстытӕ куыд конд цӕуынц, уый фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Цуциты Фатимӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Кӕронмӕ бахӕццӕ сты Саулохты Мухтары уынгыл арӕзтадон куыстытӕ. Цалдӕр бон размӕ кусджытӕ сӕвӕрдтой асфальты фыццаг цъар, уый фӕстӕ та къанализацион люктӕ. Ныр та ӕвӕрынц асфальты дыккаг цъар. Ацы куыстытӕ хъуамӕ конд ӕрцыдаиккой цалдӕр бон размӕ, фӕлӕ сӕ боныгъӕд кӕй нӕ амыдта, уымӕ гӕсгӕ куыстытӕ фӕфӕстӕдӕр сты. Обработка кодтам битумӕй, нӕ едӕ кодтам, мӕнӕ вара верхний слой. Быннаг слой уже ӕвӕрд у капонир, мӕнӕ верхний слой, дӕллаг слой сӕва. Быннаг слой у шхина 8 сантиметрмӕ, уӕллаг слой та у 5 сантиметра. Дыууӕ слой сӕ асфальтӕн дӕр у 200. Ӕхсӕз бӕгъдӕгтӕй фӕтӕн. Ацы уынг арӕзт ӕрцыд инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. Ӕппӕт куыстытӕм дӕр кусджытӕ ӕрӕвнӕлдтой майы мӕйы. Ивд ӕрцыдысты ӕппӕт коммуникацион хӕтӕлтӕ, ӕвӕрд дзы ӕрцыд тротуарон плиткӕ ӕмӕ донлӕдӕрсӕнтӕ. Цотиты Фатимӕ, Тъехты Джонита, Татаксана, информаци рауагъд абон. Ахуыргӕнӕджы боны размӕ мах дарддӕр дӕр ӕрмӕджытӕ ӕвдисӕм ацы профессийы минӕвӕртты тыххӕй. Райдиан кълӕсты ахуыргӕнӕджы куыст у зын, уымӕ бирӕбӕрцӕй баст у дарддӕр сывӕллон куыд ахуыр кӕндзӕн, уый. Нӕ дарддӕры ӕрмӕджы хъайтар ӕппӕт дӕр аразы, цӕмӕй сывӕллӕттӕн бардзын кӕна ахуыр кӕнын ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕ. Ӕз мӕ чысылӕй равзӕрстон ахуыргӕнӕджы професси. Ацы хъуыддаг бирӕ бӕрцӕй баст у райдиан кълӕсты мӕ фыццаг ахуыргӕнӕгимӕ, зӕгъы Джыккайты Светланӕ. Скъола каст фӕуыны фӕстӕ уый ахуырмӕ бацыд уӕдмӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон педагогон институтмӕ ӕмӕ уӕлдӕр ахуырад райсыны фӕстӕ кусын райдыдта скъолайы. Джыккайты Светланӕ ныр дыууын фондз азы сӕрыстырӕй хӕссы ахуыргӕнӕджы ном. Уыдонӕй дыууын азы та кусы иуӕндӕсӕм астӕуккаг скъолайы. Йӕ хъуыдытӕ йӕм 1996 азмӕ ахӕсгӕйӕ уый ӕрымысыд, куыд тынг тыхст йӕ фыццаг урок уадзгӕйӕ, фӕлӕ йӕ фыццаг бонӕй дӕр скъолайы куыст йӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд. Ацы скъолайы уарзын мӕ куыст. Ахуыргӕнӕг йӕ куыст куы нӕ уарза, уӕд скъолайы дӕр нӕ кусдзӕн. Уарзын сывӕллӕтты дӕр. Сывӕллӕттӕй алчидӕр у дзӕбӕх. Мӕнӕ сыгъдӕг гӕххӕтт куыд райсай ӕмӕ ууыл куыд ныффыссай, цы йыл ныффыссай, хӕви райсдзынӕ. Мӕ афтӕ иууылдӕр алчи ахуыр нӕ рацӕуын байдайы, алкӕмӕн йӕ бон иттӕг хорз ахуыр кӕнын нӕу, фӕлӕ ахуыргӕнӕгӕн йӕ фыццаг хӕс у хӕви, цӕмӕй сӕ адӕймаг сӕ рацӕуын кӕна ӕцӕг адӕймаг, цӕмӕй Ирыстонӕн уый кадджын чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ. Светлана Иваны чызгмӕ кӕд стыр фӕлтӕрддзинад ис, уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ алы аз дӕр фӕтыхсы ног ахуыры азы райдианы размӕ. Уӕлдай тыхстдӕр вӕййы фыццагкъласонты куы райсы, уӕд. Адӕймаг йӕхӕдӕг дӕр фӕтыхсы. Сывӕллӕттӕ куыд тыхсынц, мӕнӕ федтой сӕ фыццаг ахуыргӕнӕгимӕ тыхсынц, ахуыргӕнӕг дӕр афтӕ фӕтыхсы. Фархайы ууыл, цӕмӕй алкӕцы сывӕллоны дӕр бамбара. Сывӕллонӕн йӕ миддуне куы нӕ бамбарай, уӕд зын у алкӕмӕ дӕр куы йӕхирдыгонау куы ма бацӕуа, йӕхирдыгон ӕй бамбарай. Нӕ ахуыргӕнӕгӕн дӕр зыввӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фыццӕгӕм къласы, уымӕн фӕзӕгъын бойдӕнц фыццӕгӕм къласӕй зындӕр, дам, никӕцы къласы у. Рӕстӕджы цыдимӕ ивынц сывӕллӕтты цымыдистӕ дӕр. Уымӕ гӕсгӕйӕ бахъӕуы цы ногдзинӕдтӕ хынцын ӕмӕ ахуыры процессмӕ ног корректировкӕтӕ хӕссын дӕр. Бӕрзонд технологиты ӕнусӕз дӕр бирӕ цӕуылдӕрты ахуыр кӕнын мӕ ахуыргӕнинӕгтимӕ, банысан кодта Светлана Иваны чызг. Ахуыргӕнӕджы куысты йын иууыл зындӕр цы у, цы фарстӕн уый сдзуапп кодта, зӕгъгӕ, райдиан скъола каст фӕуыны фӕстӕ сывӕллӕтты уӕлдӕр кълӕстӕм афӕндараст кӕнын. Нема фыццаг куы рбацӕуынц, уӕд ницӕмӕн ӕрӕхсын байдайынц, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фыццӕгӕм къласы. Стӕй куыд цӕуынц хӕрдмӕ, афтӕ хуыздӕр ӕмӕ цыппӕрӕм къласы бынтон дзӕбӕх йӕд свӕййынц, сӕхӕдӕг рӕхсынц алцӕмӕ дӕр. Ӕмӕ хиуӕд ахуыргӕнӕджы нал фӕфӕнды райдиан къласмӕ, мӕ афтӕ кӕсы, иннӕтӕн нӕ зонын, нал фӕфӕнды мӕхицӕн кӕнын семӕ. Цыппӕрӕм къласы мын рӕстӕг тагъддӕр ацӕуиккой, догӕпп кӕны. Мӕхицӕн фӕзӕгъын афтӕ, мӕнӕ ма мын херын куы уыдаиккой, уӕд ма мӕнӕ уый дӕр сарӕзтаин семӕ, уый дӕр ма сарӕзтаин семӕ мӕ Цыппӕрӕм къласы нал фӕфӕнды адӕймагы семӕ хицӕн уой. Професси ахуыргӕнӕг ӕдӕрсгӕ рахонӕн ис ӕнусон. Уый нӕ ивы рӕстӕджы цыдимӕ, ӕнӕ ахуыргӕнӕгӕй райсӕн нӕй иунӕг профессийӕн дӕр, нӕ уӕвынад кӕны иунӕг паддзахад дӕр. Ахуыргӕнӕджы дӕсниадӕй хуыздӕр дӕсниад ӕвӕццӕгӕн нӕй. Ахуыргӕнӕг куы нӕ уыд, нӕдӕр дохтыр уыдзӕн, нӕдӕр инженер уыдзӕн, ничи ӕвӕццӕгӕн бынтондӕр. Абон Светлана Иваны чызджы къласмӕ бахизгӕйӕ мах дыккаг къласы ахуыргӕнинӕгты баййӕфтам къулын газет цӕттӕ кӕнгӕйӕ, кӕцыйы рауадзын уыдон сфӕнд кодтой сӕ уарзон скъолайы ӕппӕт ахуыргӕнджытӕн. Сывӕллӕттӕ сӕ архайдмӕ равдыстой бӕрнон ахаст, сӕ ахуыргӕнӕг та куыд бӕрнон хъомылгӕнӕг, афтӕ ӕххуыс кодта алкӕмӕн дӕр. Скъоладзаутӕ дӕр сӕхи рады стыр цымыдисӕй хъуыстой ахуыргӕнӕджы алкӕцы ныхасмӕ дӕр, уымӕн ӕмӕ сӕ цӕстыты уый у сӕйрагдӕр адӕймаг. Я люблю учиться и поздравляю свою учительницу с Днем учителей и всех учителей. Светлана Ивановна мне с первого класса помогала все делать. И я благодарю Светлану Ивановну за все. Уавӕрӕй спайда кӕнгӕйӕ Светлана Иваны чызг арфӕйы ныхӕстӕ загъта йӕ коллегӕтӕн. Мӕнӕ райсом у ӕрмӕст Хуссар Ирыстонӕн нӕ нысан кӕндзысты, фӕлӕ Цӕгат Ирыстоны дӕр, Уӕрӕсейы дӕр ахуыргӕнӕджы бӕрӕгбон ӕмӕ ӕппӕт цыдӕриддӕр ахуыргӕнджытӕ исы зӕххы къорийыл, уыдонӕн мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй сын фыццаджыдӕр нӕниздзинад хинтӕ кӕнын уымӕй ахсджиагдӕр ницы ӕвӕццӕгӕн, нӕниз уой ӕмӕ сын сӕ куыстытӕ ӕнтыстытӕ уа. Къобостагондӕ Кокойты Александр, информацион рауагъд абон. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.